Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye lagi sebel bener dah. Masa tiap kali Aye ketemu ondel-ondel, dia kagak mau joget. Katanya sih pengen nontonin artis ibu kota. Nah lu, siapa itu ye? Penasaran pan teman-teman? Nih, lihat aja videonya. Teman-teman, pas bener nih di depan Aye ade ondel-ondel. Bang, bang, sini bang, joget bang. Ah, apa? Joget? Aduh, maaf kata ya Bang Baron. Aduh, kagak bisa kalau sekarang mau joget. Aye kudu pergi nih. Aye mau nonton konsernya si Rose, artis ibu kota entu. Hehehe, maaf ya Bang Baron. Tang, jam berapa ini? Jam 4, Be. Aduh, udah ada Bang Baron, aja kagak bisa ya, maaf ya. Loh, emang mau kemana sih Rose siapa sih? Aduh, pokoknya Bang Baron mah kagak bakalan kenal. Udah ya, ayo buru-buru ini ya. Yaelah bang, joget dulu apa bentaran bang? Ah, kagak, ayo pengen nonton ini jarang-jarang kan artis ibu kota kemari. Ya maaf ya Baron ya, besok-besok dah. Kalau mau joget mah tenang aja. Teman-teman, kita tungguin ondel-ondel yang lain dah di mari. Noh, kan ada lagi. Mudah-mudahan yang ini mah boleh dah diajak joget. Ayo sawer dah, ayo mah rela ngeluarin duit. Yang penting tuh ondel-ondel mau joget dah. Pan ini video buat pecinta ondel-ondel. Duh, ondel-ondelnya mana lama bener lagi teman-teman. Aduh, dah tuh ngapa sih? Po, sini po. Po, cepetan ngapa po? Ya ampun, lama bener jalannya ya kayak kiong. Mudah-mudahan yang ini mau ya kita sogok pakai duit. Kita kasih duit supaya dia mau joget. Po, po, joget ya po ya. Ayo kasih duit nih, mau kagak? Beneran ayo mah nih. Tuh 2.000 lumayan buat beli cilor po. Nih po nih, ambil dulu nih. Hehehe. Asik, kayaknya dapat duit. Ah, makasih ya Bang Baron ya. Asik. Tapi joget dulu ya. Ah, kalau joget mah ya nggak bisa. Ayo mau pergi. Duh, Tong, konsernya mulai jam berapa? Jam 5, Pak. Aduh, ayo udah telat banget ini. Maaf ya Bang Baron ya, ayo kagak bisa joget ini. Ya ampun, Papan udah ayo kasih duit. Hehe, ya nggak apa-apa dada. Buat amal, buat ayo, buat ngongkos ke sono ya. Makasih ya Bang ya. Aduh, maaf nih nggak bisa joget dulu ayo. Hehehe. Oh, empo mah joget bentaran doang, 2 menit dah. Ah, kagak bisa dada. Oh ampun dah. Masa pada kagak bisa? Pada pengen kemana sih konser Rose siapa sih? Oh biarin aja kalau yang lain pada kagak mau nih. Ada rombongan nih. Po, empo, joget dulu ya po ya. Joget, joget. Jogetin. Bang, kita disuruh joget bang. Kagak mau bang katanya. Ah, ayo kagak mau, ayo mau nonton Rose. Ayo mau nonton, nggak mau. Iya, gak usah pakai nangis bang, ya ampun. Halo teman-teman, halo para penonton. Nih, ayo mau mulai nih nyanyi sama main musiknya. Dengerin ya, yang mau request juga boleh loh. Yo, kita mulai. 1, 2, 1, 2, 3. Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau. Woi, lagu yang lain dong po, jangan itu-itu terus. Iya, ya udah ya ganti ya, ganti. Enggak yang itu juga kali, Po. Entu mah udah sering di videonya Jamile sama Bang Baron. Yang lain dong. Iya, ya udah, ya ganti nih, ya ganti. Duh, penonton yang satu ini nih ya, udah kagak nyawer, tapi banyak maunya, aduh. Loh, netizen mah bebas, Po. Nih, Bang, udah ya ganti nih, awas ya, protes lagi ya. Nih, dengerin. Nih, ayo kasih, ayo sawer 15.000 nih, Po. Tapi ganti lagi lagunya ya, Po ya. Ayo mah orangnya bosenan emang. Hehe, gini dong kalau mau ganti lagu, nyawer. Ya udah petan mainin lagi, Po, lagu yang lain. Ayo bosen nih. Aduh, udah ayo sawer, Pan. Ah, gimana sih? Ah, udah ayo capek ah. Ayo mau pulang aja. Capek, Bang. Hehe, makasih ya udah disawer. Ya ampun, tekor dah nih ayo mah. Hehe, dadah, Bang. Makasih ya.